Słuchajcie, mamy 8 grudnia, paskudną pogodę, jest po prostu obrzydliwie, a tutaj Leon z takim maluszkiem przyleciał. Maluszku, kochany, ale żeś sobie wybrał porę. No to nie ty wybrałeś. Jakie śliczne. Zaraz spróbuję Leona nakarmić w tej sytuacji, no bo miałam go nie karmić, ale jeśli to jest jego dziecko, a chyba jest, no to pewnie potrzebuje pomocy, żeby go nakarmić. Także zaraz tutaj coś spróbuję dyskretnie posypać, ale to maleństwo może uciec. Dobrze, zaraz dyskretnie podejdę i nasypię jakiś ziaryneczek. No ale ten maluszek, jejku, maluszku. Czy ty w ogóle umiesz sam jeść? Jaki mlunie. Zaraz coś nasypiemy. Śliczny, słodki, mały gołąbeczek. Mam nadzieję, że się nie spłoszy. Gołąbku, to zjedz i wracaj do siebie do gniazdeczka, czy w jakieś zaciszne miejsce. Ten malutki ma gumę do paluszka przyczepioną. Ja się teraz boję, że jak ja otworzę okno, to on ucieknie. O, słychać jak on tak mocno tupta, że będzie zaraz widać. No tak, to na bank jest Leona dzieciaczek, bo Leon by pogonił. Leon nie lubi konkurencji. Dobra, Leon, zaraz spróbujemy zadziałać. No, uciekł ten mały. Dobra, ale poleciał na drzewko. To ja teraz posypię jedzonko i będzie większa szansa, że on zje razem z kolegami. Dobra, słuchajcie, jest ten malutki. Jest. Je. Ten tutaj najbliżej. No to nasypię dużą porcję. Niech poje maluszek. Teraz jest bliżej słupa. Na szczęście malutki jest już samodzielny. Umie sam iść. Tylko żeby chciał. Kolejne podejście. Maluszek właśnie... O, właśnie odleciał. I chyba Leon za nim... Nie wiem, no w każdym razie są w towarzystwie. Ja tak się zastanawiam, czy to może być dzieciaczek Leona, bo Leon ma karpiatą samiczkę, Mikrusię. I ciekawe, czy 2 karpiate gołąbki mogą mieć takiego niebieskiego. Możliwe, że mogą. No chyba, że Leon jakiś skok w bok wykonał. Bo ostatnio też coś tutaj takiego bardziej niebieskiego za nim przylatywało. Ale co by nie było, maluszek szczęśliwie jest samodzielny, umie jeść, jadł z apetytem. Także no jest szansa, że będzie sobie radził. O, to jakaś zakochana para. No, w taką pogodę, no słuchajcie, jest 8 grudnia, jest paskudnie zimno, wieje, przed chwilą jakiś tam śnieżek czy gradzik padał, ale gołąbki jakby no, w formie no cały czas. No, zaraz pewnie będzie miłość. Dobrze, to ja już nie będę ich tutaj podglądać, już niech sobie tam się kochają.